Pinia berta nang paklang pon pia prang kardong karbiang long. Tiken news kala arada tumaphan nili berta thanbang phi rupchili kro pipensi a berta nang paklang pon po. Pini pherang ke pen ang palle berta arjupon pemesna. Lumbajong Youth Timatung Pen Mai Kangni Labangso Amai Along Kachiparai Pon First Lumbajong Youth Convention Oktober Achiklo Padopon Jila Pen Labangso Amai Along HPYA President Tachitong Dun Pen Mai Along Lam Thining Jepon Labangso Constituency Arlo Penang An Adim Ke Kachingthur Avilang Pinpur Damme Mijung Disa Langkaijan Ahawar Towar Avilang Lang Ave Mirihing Avilang Kedamtang Arani CM Sar Kijun alang aphan radaphan panongsi haro isi sosi ringwel pahut toilo bonta contractor atum hut hedet si thongke bak hutchot lang prabjin penla haro isi kipi ringwel hut pipe pulote contractor aphan rada thengno amen paklang nang kokpo pusi HPYA president Sonjoy Kisopen lamthe jaipon news tech report TK News Mayarong LP School Bandu River MSDP pen kikim patang tedet lakhang koraponi lip MSC constituency kaparlo koila mati pen kahelo kilometering ko suse Mayarong inglong hawara long kedo osomar lo kacharliatum ahem mesen ave ahoyar pongtangte barpi barso kachiti ahem ave kijoya dimave lapen kijona lang ave ason katikuk dopiklo nona kai lo kacharli ke thekeri kachipati akaya hot taun malom pen ha inglong ahawar kedo kiduk kilak arat aosomaratum Poson Cemanji Mayarong LP School Kesengcengke Kedamtang Aningkan 1962-2021 Hokebra Sirkep Arta Pleng Thulo Bonta Laso School Along Loke Thanabang Headmaster ke Rasdev Kajur Lapen Assistant Teacher ke Solomon Rongpiatum LKG Pen Class 4 An Bang Likep Bagaso Mardo Lockdown kaviaruita tovar kahino kahilo pupathilo kamat loke thanlong ong e lapen tuning pen loke than rabbang Solomon Rongpia phanta loke thananong nampiniar nianta chomat daklong lelang pusi pherang care no chethan lapen laso school Bandu River 2017 to 18 multi sectoral development program scheme pen ahoy arpong kim ponlo lata piniar nianta sarkar pen tangkalong et ya joine kikim tap ington koklo laso arpong kikim bang mati supervisor Jaiphang Singnar Henlo Lapuson lo kacharli atum mesen pen kacharli long atote det ajoyne ke lahai osomar artanang batbom si thebin lo non ke lockdown amat school ahemta bahari ahabit lo kangram thuta non ke wangji arni anta thang lockdown kawi ahutta lapuson lo ke than pangkrebe pulote lo ke theka phai ki jum hek pusi rong asor pen nang pachini dun Mai Timung LP School. Ito na bang so school la Mai Timung School lo SMC posongnya doji President Secretary Komat Hansi Kecipek Komat Hansi Kecipek Managing Committee tu. High School Managing Committee labangga Presiden ke ladak ala Dorsing Kabilo dan Secretary magala Rasdip Pujo hala teacher Terus sudah kalau bangsa school itu ing rampik lo, lah hai ke pangthai phan ke nang tum. Managing committee tum bela pen school itu headmaster mana tum cing wai pondom. thang ka chingwai ta vela Kalang. school bangga ing rambom lo layo asom lo kami committee ban samai thang chingwai ta ve ingala a master masih bang vitang dalo ko chingwai tek dalo Nang limen son Nilimen ke Solomon Rongpi landak piarong ni ha. ladak Mai Timung Arong Mai Timung. Bangsa school along Thanbang headmaster men pila. la so school long thon bang headmaster ke Rasdip Kujur Wang ma wang we. piningan bang Bang Wipin. lockdown to masih bang Wipin lo Kedak assistant teacher mal. asisten bang ningkan isi bang nilisi cerabdon same tuning pen bang lapu thang alam abe masih koklo ke piningan bang bang kitin yo sa penta Ke kelas kandul dah. sumare
akitian ge dia masih pin kelas 4 sih tuh cok. Kelas 4. Bang on bang doi student ke. Ini ke sumar bang ke hala nursery kiji lah pin kelas 4 tuh tang deh. Bang pangkara trok di kelasan tuh kok hai. Kalang. Tela dak ke la hemar lo bang ke kangnya bench desk kado we ke mission mah mante long le thak sinang tum ala kangni ni. Ben sebang ke lapu cetang OIS kita gado. Lapan bang lihat bang ke ini nih. Tela headmaster ke bang ma bang we la jitu la lockdown dia prang ke. Lockdown dia perang bang ke lapu hafta pen bang pong ke baran ya son bang ke aku mithang ahem ada plan sedang di. Pilo dak kisung kisik sak nai ke la so school long. La school long ke siksak nai bang ke lapu son lo yo Sumar bang benang do la siapa la ke than bang ta kom chat pel hai sarle bang setang ke nili ahutan ceradon pong ke bahini dar lason Nang le pan la nong nam nang pimang pipe. aprang aningkan ceradon bang nang kilo cuning la ben piningan bang Nang pipe. alaman da la Sky sitang abe. teklong lela sikai sita Suning kan nang le pan ciklo yon pen nong nam nang pi. ke cengsi ningkan lason nang ceradon tha mane jirpo asan mase nilpan surini ra pharo pon sinang Ciklo yon nong nam. Peneng ke lan sky sita bela. pining ke sikai sita bela tekmasi teklong lela sar pan arji enta Tenang tum cing kilong le lang di so dak ke than pon ji pan ka. lasodak nili tapi morbar si cingkilong seme lasodak alapu angsong ben thang order vi pemasi alang tumda bang kita dalason ini panata Pilo nang le labang so puthak pui ka. alang li phan ni puji bang galason lo ala pupen le do vi seme alang li itti bang rong bang son te pusini li tum nili bang ke ni hang la hai teo sumar dum same do la si alang le tum semang prong ni la son ya semata Towar ka son nang tum celeng tu bom towar. to warge la arleng dum pulo tan dai yohi bohomang thor la son si te plan de lo ke dam ke bang da siksak lan ni tumang TK News pen pinya berta pan si kangton pon lo kardo.